Hello everyone, phung kaham jotono no. So first of all, sana musong market ini kaisa thaisa thani kok toisa sana hani nyong ni buskang ma phai piruka mo hungke iko sengmia nukha je news show taisa ikota tong hitara tongnai sasmai tongnai buni hik bai buni sai bai tongnai amte hai news kasai phai jau ka Komalpur ni news nogoi belai nokha kham ka tenyorok bonogoi manano video no skip khayawai pulani sim pai thagjora nai tongdi hingke nok nai nyorok hamke hingke amte hai rok ni news sung daily no salbat korea nuklai tonglayo hai diba hingke sing amte hai tomong rong no bat renale oko serenglaya taibo tomong chitra se sung serenglai tonglasiu amte hai mane saboni sai sabo bisi amte hai englai man amte hai se englai tongsiu taw ke sini bororok hingke abono sanam sungwang tangai amte hai englai nanang ha nung hamsai kai jaki ko si hingke nung tangai amte englai nang ga a Komalpur ni tamongkha Bipul Debroma hanai khorokja takhuk bo hingke bini bihik ni bung hingke Susmita Debroma bono bo onyobori bai chasmai tongmani bagai bihik no satok pitok khai bukha tokha je mamani bukha butharnani naikha aboni bagai tabuk bihik nogo busabo tongo onek kapjak tai muktui mokolo kupurung amti hairong no khangke bukha belai no thuyu hingke abono o jaga ang kok duk number ogori renai kebo o chela bai o burino je tabuk bo affair tongmani burino nugui tong khangke romoi tong diborong no romoi jate yok maya haike toni redi borong non asiketam hinchane jolioi thamche pai amti hai borong no mane busaboti tongoi bahake amti hai kam tangra khai diba aborong no tomong sitra gobang masi sengamti hai nyugui tongongke tangiam te hai serenglaya nangba tongoi kaham kerengke nok nukungko shanti ke tonglai chalai nanglai si tongna nang bole kisangi bo gobang ngibo abono no seng baklai chalai kaham kerengke songsar no family no bahai ke telang nai abo se sung wan chuk thai tangai singa segamte hai englai tonglai nya nangba amte hai tomong belai no sitara ya karnang bai thonamte hai tomong rongo ani kok samani no bocha jaya phana nang jake mano hingke ang borong no nakarsano norong no ang simi sioi norong no kok sai tongmaya ang tongoi malia amte hai ke sami share kok khaike se ani bo khata se helengo noko sai chung asugoi amte hai rong no babi tongke belai no bokha phatina nayo wana cinta belai no habu tamongoi tongka sini borok besarok sini amte hai tomong pom gei amte hai yang bitong baika gobang masi sung taibo news koto rogo bo nugui tongo sal phaike no amte hai tomong rok hamia tomong tai tomong sitra tonglai mani cherai rok tai chamong nung hamia o loglai mani amte hai tabuk generation chini cherai besarong no bo nugui tongo abo sana thangkangke tabuk boi gobang man hamia wansuk mano hai diba hingke tabuk sanani no ang musung kha belai no tong malia kubunni buni state jo hangkangke cherai besarok tabuk sini Tripura sini state sini amte hai gobangma hamia tomong cherai rok tonglayo tai chamong sitra charlayo amte hai englai tongmani klugjak amte hai nogoi tongo kintu ba buni state hangkangke amtia buni state hangke nai di cherai rok tabukni ni gobangma exam renai rok se preparation khai competition choli tong like UPSC rok renani IAS rok ni jo to borok ready englai tongo amte hai rok no se brok ko somni sai topper man o exam o bahike crack khai mano abose brong nikhe amte hai cinta ngai tong oino state ni cherai rok ke but sini je o sini thinang ni jati sini besarok obrong ni cherai rok no wan chuna thangke sini dofani cherai rok no belai no kha khama phayu belai manak jak future bahike ngai honom ti haike ha sing o in future se amte haike sing cherai rok amte haike tonglai tong ke bahike ngai ba tayang liam te hai keseng ke angka bang nom te hai sai tong ba norok bo noni tomon change ya te ke bo change khai me ya serna bo to maya sajgang ke jaje ya sinang jago hai diba hingke tai ke sakok mane abo sana thangke tawo bike and iPhone ni tabuk to belai no choli tongo hai diba aboni kok sana thangano ang abo to joto no mokol bai nuk tongo tai nok sana gari ni bo nugui tongo amte hai hingke abo no sana thangke nai nai di mane parents rong ni background ke bomte hai abo rong no cherai rok wan chukya mane nogo phai dolong ni nukhangke san paisi nai ama babu nung ano tini bike simar nai ang obono nai thokjago nung pai simar nai norok ano ang iPhone chinango ama babu jeskepan mai pai renai ketoren refund ma pai renai loan noi phano ma pai renai hai sini besarong ni demand hingke amte hai belai no saya wansung mani hingke buma bu ha hinjang na parents rok bo besano no stong na kiri jagai primary
jesa ke pano ke nokole chana nang na sikiri serai roga borok no ke wan chuklaya ke ma pairo bosarong no a nostong jana kiru nyo bosarong no pairi khele o serai rok tai bosi nostong oi thangu ke sing parents senjang nai rok bo kisa wan chugoi bujiu nyo serai rok no je mane rok rena nango bongni je sanmatei je bongni demand khaimatei successful sing khaina nangya ble bongno kisa kisa ke sing rui borokno amte ke se sing bongno buji rena nango serai rok besi ulai khai kan ke bokhro kasa uma khnaya diba e amte hainyo serai rok besi buji yangai thango awani bagai hingke sing buni state by tabuk sing no sana thangkangke bosik je different oro mane hor by shal amte haingai dong hingke amte hai tongmung tongkhangke sing next generation no hingkangke tamo ke tonglainai abo tabuk se amte haingai tongkhangke bahai ke tam ke tonglainai ba ha tabuk belai nom te hai gamong sitara nukjagoi tong mane wanchugoi nai khebo khakam sere sere bkhayogo omte hai daily na news nugoi tongo samong sitara jar laiei kaham sa tongmani kaham ba sa tongmani o ma pha hangke ta mono no chawoi nyengai thidi hinai da oro nini langmano sajok di hinai da baro dekhe rekhana jerai ni simi kishiwo thuya garei perano mothai toi hayo mothoi toi hayo niji chaya garei bosano ok supungoi toi hayo hobuma buhani bagai keke wan chungnai sikere kya je nijini tomong niji tonglai sinai aram khushi tongthok chathok ke berelai sinai okolai sinai buma buhaste kosto ke pushito mase amte hai tomong sitara tongoi buma buhani jai sekangse buma buhana yakari kalang thanai amte hai robo tongo busarok ke belai no bukhaw mukti klayu entai kaisa babaisa hangkangke bunyi pihi gai just mai tongna fu abu tabuk sakang kanu kobangma borok no saimano chajaya nangmano ha nung khoroksa hamjakla si kaijak layu hangkangke tangi te khoroksa ni buri ba hingke tongna nangba te khoroksa buri ke belai ka ham haida are khoroksa borok baisi tongmaya hangke khoroksa bihi baisi tongmaya hangke je tabuk a bihi bai thangai kaijagai kaham kurang ke tonglainai do koyak mas tonglainai a borok bai bo omte hanyo ongnai sem amte hanyo life ongnai a buri ni bo chalani bo ari kaisa borok baisi tongmaya hangke bahai ke ta kaisa ke songjar khana hani wanchukba abo kuno ing simaya abo impossible si kaisa khoroksa borok bai hamjak mungsi rimaya tai khoroksa no bo rimaya haisi abo no yang tai kaisa bawaisa hingke borok rang puisa ni cinta bokhorok paya bosano bahai ke kaham school pori rimano tabuk to joto no serenglai batalai je sina yongnai rokheto somni sai sobai school kaham rogo pori rimano bahai ke kusugo kalan thangmano bosarong no bahai ke rang puisa lama phainai ha tini hugo khoksani khongnai dekhaimano abo haiwan chuklai se bokhorok paya cinta aske tension ha wasu ke depression ngi thango bokhorok wanchungmang aborok ke saimang lakebo but o je tomung sitra tongnai chasmai tonglai aborok ke boro si joraman amte hai new stroke bele no gobang manugoi dongo wa na ko khabo khairogo basama saganang ro busarong no khibi amte hairok ge boi bai tongmaro nukhang ke bele no khairogo busabate rongbai be wan chuya daisido nai dina obo video bumte hai nangjak bai tai comment khai sadi atai ano suggest khai di ang bumte hai kok rok sakang ke norok ba chajano tei ang kok saman bisingo chaya phanang mangkhana nakar sano jotono no asungno ang sanamusungo kisamisa kok ke yango belai noise sing tongodo aboni bagi se ang voice over ma khai resio khai iko abono sini borok tai phurungi bong liya tai ang sai tongoi ba borok ani kok na wei reng nai diba reng ya kono dino chu nai dino robi bo tahan ji bino sabam no sariya tahan jing ko ya gangai bo te khema ji bu to go ngoi tong go gangai ang khai te bti khai songsar khai chai thang man china ba ang tang na phan ji ang tang gi simali ang bu sapon na phan jang por ri simali ya ani bu sani fees phone to ri ya bo busani engko phondo kun phan khaya nin chelale o puri bai je nung je puri be ko bolayo kok salai ne kramale busuro balok khana bo bai khai 2 bosor ang khapu ang khana mani 2 bosor joli khapu kok salai mani engko man ga to phan ang kha khobor kai khanaya ang ekdin salcha bin yago mobile nukha ang bono sungka o mobile boro ni phai ne ga bosaya
Enggak mobile boron pai ini sengge ar di ni cimi walai kaja engka. Walai kaja engge ya kawui olokai bo salja kai berin nara tangi jongge ya. Kai tangi jongge yo ini ani ama babu song no phun khai hoka nogo phaya. Ati di nong khormani nogo phaya. 2 din kai jong ha nogo phaya. Ini angan ama babu song no rihinga. An ama babu song phai ya kawui buzoka. Parani borong masa mang ni no rihini buzoka. Tama tu yang tama nogo mai caya, tama nogo tuya, ini pun tu buzoka. Gati ke buzok ya kawui miliri kalang tangka. Gata pun je bina sabab carian caria. Tapi si aku rukai tapi si video calling kai punugo, tapi si kok sai punugo, hor kutu kok sai punugo. Ati ke punugo. Gangkai ang tapan ang sojo kai tiki wijongka. Tapan pun fan saya kari sojo kai ati ke mang tongka. Ola kai bo khang kan wak tu nya hinu ga boro tu nya ni wak ning ga bo saya ande za phan tu nya na hin jong nang beri na ra da tu nya na hin singka ga khang kan phut dong ga adi no khai bu lai man ni tok lai man di no khai wak ma tu nya ni bo ate yang wak ma tu nya hin ya no khang kan wak tu nya ni hin chong gang tu nya anga se kosto khai ri mani ase kosto khai pusi mani Doctor ya koi bayar ko baik hai neng punya tunai dina haja angka sekolah kai pusi uai tunai ya ini caka gaya tu ini cakap masih ano bis nawa rokok cuma ni kakala bola tiru gang hai bantahan kun cali ya gay kun cali yang gay olokai siring kai jongka gay siring kai jongka olokai cari kok kai botoi bahasa malah tahan je apa thamsi payah bini wak matuni yang thamsi payah apa sih je burung barang bahasa woi ano bu olah bu malah dogarok tanjik baik ha ano bu sani bu woi thamsi payang malah dogarok tanjik baik ha aku baik ha kam kan oro mani toni kan kai sok sai sikinaku ono ko mani toni kai tin cari ni bising no mani nor banyak nang nai je jaga kan telang toni di ya kai sok sai sikhi bai nai ati hini hino kenapa nih je bo mobile rok by video calling ke kok sama dong nin thani proof di tong oburi ning photo rok de tong nin thani ya tong photo rok joto no tong aburi ni photo botong gang kai borok ekdin salja kok sai tong mani video calling botong ang ko recording tong borok kok sai tong ma ingke tabuk gang kai aro jong bulai tok lai yang koi tong goi bo an bakara jok song phaika borok khana oi phaika phaimasi borok mana khai ting no khaika mana khaipa no bong buku go kham kana oro toni yang khathani je ja pha no khathani ati mangsi hin chau boga no narak nani khobor kaise si chaya bong buku pe pos pe phalaya an bo sai ba no narak na khobor kaise si chaya hangka no khathani mangsi chau kan nin wan sumo le bo par rong ni hini kha khai oburi je kok samani kisa idea simaro tong ani idea khai ko ambasani hini kisa khanawa gang kai jaga khai ta sek thitina saimiya ta ba ambasani hini khanawa ga bereni photo ro ga korok joto no tongbu gang kai abere no je sapa no nugui tong hang kai ajala bai bere no je sapa nugui tong hang ka ni number of phone khai di joto no nang sajabawo gang kai bui to ga yati khai to ni photo da ang kai aro tang kai tong nai no ati ke buzak to ja ga ang kai aro yang rogo tal ga rogo joto no buzak koi ang aro chom na sai tong nai ani bukra chong no bo ang sai ka bai phone to sa ka ani bu sai no phone to sa ka Kawi ponda jaga tapan jike boci engko kaya enggak harus tai beti kita sini no bini tahu aja ya onek baji ati yang tahu onek baji pano bu tahu kaya tahu aja bu ma ya bini apa nin busala khor busuk tong ani busa masa tong bu beri busa bu kiji tu puri tong Mini school fees pun tori jaya. Angi school fees ni jaga. Mini school fees pun tori jaya. Nika ni pesang para ke bosa kan? Kolapur Odonia wa. Odonia wa. Nika ni nekara juk sung ke tam hinta bo.
an bu kada jok chok khali sagang gaya ano or toni me ano toni ya je ja phang tang tong ngai bai dia ti ma ji pe pala borok te kulu ji pe pala bo busla no buzong na phanchi na ya khali ka or toni me mang ji sa